Pag ako sumakses. Hindi kita makakalimutan. Oh, sumakses ka eh. Bigla ako sumakses eh. Kita mo sumakses ka. Ganyan ka mo. Yan pa siya rin. Tayo din. Alam, maasim naman nagaganon. Ay. Ito ulit. Power ba? And I need you now tonight. And I need you more than ever. Every holding on tight. Every holding on forever. Ano ba yan? Kali! Sige. Ay, ang ganda. Dapat ganito kwarto mo. Ay. Yung una yung kwarto ko sa mo kong grocery. Yo! Dog yacht is dog yacht. Tama na. Mana? Offline.